Lai jalan simin untuak mah. Ado jalan ni, Mak, mereka untuak susun ni. Ha, patang banyak ungguak siko umpak deh. Ciek laku simin, Mak, yo, Mak. Apo tu? Ado urang order. Pandai yang mambali tu. Nah, den juo-juoan dalam HP ni, tapi ndak laku, ndak ado urang mambali tu. Eh, payah bisnis urang mode ko mah. Tekor den ni ko. Tantu den mak nyuruah jua lah den jua mah. Ha tu mah nyo, labo den. Oh, labo nak mak tanyo. Lai, tanang lah mak. Ado timak di rumah tu, eh. Eh, wah, bako. Sakarek sorang, Mak. Ni pajanjian udah tu dah. Eh, pacik sudah dah. Ah, patang si Ade bali TS 5.000. Ah. Manambah mak 5.000 lai kamari. Ade no nan kanai. Itu dak tantu den, pado den nan kanai nyo. Masyarak den jadi den tu dak mak den no. Ah, paja. Eh, gini sakik lah. Yo! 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 Ah, tu. Ah, lisik tu angga. Ah, gitu. Ah, ko juragan simin lah. Batempel lah muko, Pak. Gigi. Ah, nak jalan ni dah. Situ banyak tu. Eh, payah dia maja, eh, nak pandai ya bisnis lah. Angkek baliak ka rumah, ah. Ha, beko angkek sajo dia, antan sampai juragan tu dia. Nak ka lamak, nak ka lamak di mak dia nak angkek, mak. Oh, tu mari ada suruh, suruh orang. Yo, beko bawa tu. Kok kamanakan, ah? Kadang badan, mak. Nyo angkek semen. Mako inyo dia suruh angkek. Eh, kadang kalangan, mak. Oh, lai, mak. Jan, mak. Ardi, Pak. Ardi. Ya, Pak. Mantap juo. Ado, Pak. Ado kajo lain, Di? Ndak ado doh, Pak. Ado kajo, ciek? Ado, Pak. Ah, tibo rumah ciek deh. Iyo, Pak. Rumah, rumah. Cek suruah ka rumah. Masuak dah tu. Iyo, iyo. Man, ado kawan surang lain ndak? Eh, dio surang lain. Ah, dio lai samo gadang badan ko. Oh, gadang. Ah, iyolah, suruah bawa ka rumah kali deh. Ah, dio ko sampai dio. Lah. Eh, ndak laku dah, ndak ado nan jalan. Ko suruah tu mari yang angkuik ko tu. Yo, mak, bawa lah semen, mak, bawa lah, lameh ni jadi. Lah, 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 lah. Kirim buliah, mak, bisa diri. Eh, piti den jo baru nan kalua. Piti nan mintak, mak. Ko agiah lah ka diang. Maksudnyo, mak, tu dia nak pergi dah. Ko lah tu. Mama, eh, pilih kari yang mana? Eh, lah. Oke, lah, mak, lah. Kiro mak dah, lah, di sini, mak, mak. Den lameh lo den caliak. Den lunyah mak dah ni kalau. Ado nan kau lunyah-lunyah? Indak den, mak. Makan jambu jambak je den, den lunyah. Lunyah den, den pergede yang. Tantang gadang cicin den yang pergede. Dak setiap lah mak den, mak. Iyo. Nanti pun urang lai. Ah, si Buyang makan kan. Marah gua. 2.30 ah. Ko rumah Pak tu dia. Oh, Pak nan ka mantes awak tu. Yo, ha, kuah, kuah. Tu agak badagok-dagok nah, gaya badan nak jalan stek. Siku gaya lo nah. Yo. Agak kuik stek. Assalamualaikum. Kum. Ah, iyo ko Pak dah. Yo. Yo, yo, Pak, yo, Pak. Assalamualaikum. Lah, masuak, masuak lah. Masuak. Pak. Ardi. Ardi, Pak. Ko adiak awak nan masuak tu, Pak. Ah, oke. Mak, oh, iyo lah tibo. Kamanakan Naro, yo? Iyo, Pak. Duduaklah. Mak, duduak, Pak. Kursi ciek je. Ma nan gadang? Ma nan gadang? Ah, di ateh duduak. Duduak bawah. Bawah aja, Pak. Ayolah, Pak. Ibu jadi apak, ya, dia, dia. Dah, tu, tu, kursi ciek lah, ambil lah. Bawah lah, duduak, duduak. Ya, ya, ya. Ah, ndak karajo doh. Jadi, baradiak kakak? Iyo, Pak. Oh, Baradiak kakak maksudnyo ko ade. Eh, ko ade. Ko Adi. Ko Ardi, ko Arde. Ma yang tuo? Yang tuo Ardi. Ko bara umua? Kamba, Pak. Beda jam lah, Pak. Kamba. Kamba, Pak. Kamba? Iyo, Pak. Iyo, Pak. Di ma latak kamba, agiah ndak? Kecek gaek awak, iyo kamba, Pak. Kamba, Pak. Awak lahia malam. Adiak awak lahia subuah. Hah? Ndak, yo. Ndak masuak dalam pangana den dah. Bialah agak kamba ndak kalian. Ndak masuak dalam pangana den dah. Ah, bialah. Yo, Pak, tu, Pak. Picayo Pak tu, eh. Ndak picayo Pak, baa ni, Pak. Kini iko ah. Baru, Pak. Lai pitih masuak, Pak. Pitih masuak bana. Jadi iko caritonyo. Ambo ko kan agen, istilah agennyo promotor. Mako dulu. Ko gadang pangkalangan tang. Oh, lai agak samo. Lain. Warna se beda. Batua, Pak. Kamba dia. Nah, iyo ndak ado masuak lah manganai si beko lah, Pak. Masa pikia tu yang Ndak ado itu yang pikia lah. Itu ah. Oh, lai tahu MMA, UFC tahu? MMA, makan-makan ayam. Sero tu mah dah. Ndak jaleh dek kalian tu. Tinju tahu, tinju. Lai, Pak. Lai, Pak. Betul. Lai, Pak. Ado olahraga kan tinju namo. Kalau ko UFC. Pernah nonton YouTube urang cakak-cakak tu? Itu ah, lai tahu Khabib? Awak lai, Pak. Ah, lai tahu Khabib. McGregor. Ndak usah lah, ko lai tahu. Nyo biko ah, olahraga. Ambo jadi promotor untuak wilayah Solok tu ah. Jadi, kok dapek ado lo urang Solok nan ka batinju-tinju model itu tu ah. Ha, kalian lai do mantap. Wakatu sekolah ado raja-raja. Awak itu, Pak. Awak taekwondo dulu, Pak. Ha. Awak? Awak silek, Pak. Oh, iyo mantap. Pak, awak buliah marokok yo, Pak? Ah. Caliak rokok tu. Mari. Ba tu, Pak. Kalian kan ka olahraga. Iyo, Pak. Kalau namo turuik kecek den, marokok ndak buliah. Rokok ndak buliah. Ado carito olahraga, marokok. Apak bana marokok. Den promotor, beda. Tidak satu, Pak, dari Caliak, pernah caliak Don King, cerutu mukanya. Promotor biaso. Nah, turuik kecek den. Jadi, kalau nak jadi atlet, ndak ado carito marokok-rokok doh. Kok promotor bebas. Oke, kalau ndak, pai. Jadi, den mau turuik. Baik, Pak. Ah. Salah. Tagak, tagak kalian dulu. Ah. Jadi, kalau awak jadi atlet tu ndak buliah marokok. Jadi, supayo kalian terkenang jo rokok, kan, den agiah rokok terakhir, sok lah ciek surang. Ndak buliah rokok tu, Pak. Ah, tenang. Tapi ndak buliah rokok tu, Pak. Hormati promotor. Dia. Sok surang. Surang dia dulu, mana? Lah. Lah, ndak buliah rokok dah lah. Suruh lepek. Nah, itu promotor namo ko kini den kamaja lah, Pak. Ko tahu bilangnyo? Sarung tangan. Tangan, Pak. Gunonyo? Supayo jan nampak kurok tangan. Untuak manangani kalian. Nak marokok ndak dapek awak dari tangan dia, dek. Tangan. Pak? Indak. Ado dah, Pak. Apo tu? Dah, mulai, mulai, dah. Ya, ya, ya. Tu, ni giko. Kalau MMA kan olahraga karet, awak bacakak je, dah. Nah, ni ado tujuah jurus di MMA. Tujuah. Tujuah ko, Pak? Ko 10 ko, Pak? Ko tujuah, Pak. Ha, tu. Nah, tujuah. Ya. Eh, ya, tujuah. Ya. Ha, tujuah jurus di MMA ko. Tinju. Ha. Dongkak. Ha. Bagiak. Ha. Cakiak. Ha. Ambuang. Ha. Ampeh. Ha. Tarajang. Tarajang ko, Pak? Udah kuat. Weh, oh, itu tarajang ko. Oh. Tarajang. Tujuah lah. Kini duo nan ka den aja dulu. Apo, Pak? Ko kalian nan lah diaja agak 2 bulan di duo tu. Tinju jo dongkak. Tinju jo dongkak. Nah, tinju tu nah. Ko tinju, Pak. Ha. Oh, tinju. Itu. Itu tinju. Ha, weh. Itu tinju nah. Nah, itu tinju. Kalau den aja lah. Surang situ dulu. Dia dulu, dia. Awak, awak. Dia dulu, dia. Pak. Nah. Tinju. Oh, aku dah contoh lah. Ko anggap muncuang urang. Caro maninju tu ndak babap, ndak bateko dah. Caliak dah awak dah tu, bro. Ha. Ha. Kon bahu ko main gua. Ha. Contoh lah. Ha, itu ah, kancah, Pak. Aku main, iyolah. Itu nan ka diagiahan duo, cak. Tinju ciek, tongkak ciek. Oke. Sia masuak sini, Bo? Ah, dia masuak, awak masuak. Mana tu gaya dia? Ah, tu ah. Dah nangkis. Ah, mantap. Lah, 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 lah. Lah bisa kalian tu. Lah. Baru kata lemak, udah, Pak. Lah. Oh, ayo aman-aman sajo, Pak. Ah, lah bisa, lah hebat. Jadi, duo jurus, maninju, manongkak tu lah bisa. Berarti tingga limo jurus lai. Nah, kini pulang lu. Kini lah salasai. Awak latihan duo kali, eh, tigo kali saminggu salamo 2 bulan. Nah, pulang lah lai. Lah bisa nah. Dia turuik kamari tadi, Pak. Yo. Hari apo, Pak? Oh, biko dikonfirmasi, ndak Senin, Kamih, Jumaik. Nah, Iyo, Pak. Sabab jo Rabu, jo Sabtu tu ndak bisa, jo Minggu. Nah, baliak lah lai. Iyo, Pak. Nah, kalau bisa kalian mah, ko bacakak, ko aman. Oke. Pak, nah, iyo, Pak. Baliak lah yo. Iyo, Pak. Assalamualaikum, Pak. Salam. Takut sekarang, Pak. Ini ndak buliah, Pak. Ndak buliah, kan ndak jadi. Iyo, Pak, iyo, Pak. Kok bilang, aneh. Tu lah hebat lah kau ada. Iyo, dah ampiak lah latihan dah. Alai pulang, alai. Ah, pulang, alai. Siang tu kayak apa jam 4 dah nyelek-nyelek. Bawa tangan ni. Ah, boleh ni ah. Oi, hilang tu. Ada. Nak, Bang? Bako ada tu nak caliak dah tadi. Hilang. Hilang. Andeh. Alah, dah. Aduh. Awas kalian ah, den kaduan ka abang den. Aduh. Aduh. Assalamualaikum, Bang. Bang, bang, bang. Eh, ado baja duo urang tadi tu, urang baru kalua. Di tangan tu. Bangun dia. Yang badannyo gadang-gadang, Bang. Yang surang putiah, yang surang itam. Dari siko tadi tu, Mak. Ya, itulah, di muko tu, nah. Di tangan ni? Ndak tahu dah. Di sini. Ondeh, nyo baik. Di situ, Bang, ada di, Bang. Oh, adiak tu nyo tangani, siap den aja adiak tu nyo tangani. Oh. Naro. Nyo, nyo. Ado carito, Bang, cek. Nah. Tunggu ah. Assalamualaikum. Salam. Eh, salam. Wah. Ha, ada, ada. Kamanakan siap den aja, hanyo tangani lagi. Tapi itu pelajaran ni, nak. Den ndak ado suruah nangani urang dah. Kan ndak baa den aja lo, kadang ni lah. Ah, bisuak sabana den aja. Ni kan kamari sia dah. Nah, ajalah badan ni, kadang-kadang kurang. Nah, yang lain itu lah, nak. Ya. Ndak, ndak mamuah macam dah, den wajar. Hah? Bisuak dah, bisuak dah. Eh, pelatihan lah dia. Iyo, ulang dia. Panek lah badan dia. Eh, rokok kan campak lah tu. Hmm? Kok nampak lu dia apak tu, boh ko. Eh, banyak je lah ya. Berang nyo biko campak lah rokok aku dia. Eh, lah, lah. Assalamualaikum. Oh. Salam. Siap. Ya, Pak. Ya. Lah, Pak. Latihan lah dia, Pak. Ini latihan, Pak. Mana jurus, eh? Jurus katigo lah, Pak. Tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lancar aja, satu lai. Dia, Pak. Ya, Pak. Ya. Langsung surang lu. Jadi lua. Jadi, Pak. Jadi lah dalam. Jadi lua. Dah, dah tu. Ah. Dan lu, dah lu. Siap, siap, siap dalam, di lua. Awak, Pak. Ya. Siap lah. Ya, Pak. Dek, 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 dek. Ah, tunggu dek. Adi lua, lua. Yo, detik sebentar. Tangani adiak den kan. Pak, kau detik adi tu, ya, Pak? Ko manjurus lengkok ko memang harus ciek-ciek kan tahu. Nah. Dah sekali aja, sih, ya. Nah, dulu. Ah, ko jurus tak, tak. Pak, Mano Pak ko, Pak? Ah, ko bagiak. Ah, ko bagiak. Pak, mano, Pak? Nadi, masih Nadi. Itulah. Takut dia. Mungkin dia ndak apa. Dek. Dek. Apa, Cang? Weh, parah bantuak awak. Weh, tunggu lah, weh. Weh. Weh, Dek. Caliak tu, ado mungkuang tu, ah. Dah, Dek, alah. Den tangani dek Pak tu, Dang. Dah, iyo lah, dah. Baranti lah masuak MMA, nan tu lah. Ah, tagak lah, pulang baliak. Eh, tagak lah, pulang awak dah. Ah, tagak lah, pulang awak lah. Ah, nan rusuah den tak patah deh, tak patah ko dah. Ah, piti den dek awak, piti badarah-darah dah ko. Yo, capek lah, capek lah. Capek lah. Eh, dah badan dah barek. Dah lah, yo, dah lah sakik-sakik mereka. Samo sakik, Dang. Yo, den tu bawa deh, dah. Iyolah, tu kecek ang. Dapek den nampak den marokok deh. Yo, Dang. Den tu puntuang den dia. Eh, dah marokok, den dah bisa marokok. Dah caro den marokok, eh, dah deko den lah. Ang bon sudah den ambil deh. Iyo. Den sehat, den isuak, den kuek dah, den mode den ko isuak. Liek dah. Eh, jacok den caliak dah lai dah. Terima kasih, saudara-saudara dunsanak kasadonyo. Marasai kembali. Marasai kembali, bakorban kapalo kami ciek surang. Nyo lajang dek sia? Dek apak pelatih MMA. Apak pelatih MMA, makan-makan ayam. Nah, jangan lupa di-subscribe, di-like, and share. Terima kasih banyak. Sanak kasadonyo, bye-bye. Assalamualaikum. Marasai jadi kanai tangan lah. Marasai lah. Pangadu. Pangadu. Pangaduan, nah. Ah, oke, siap.